Bienvenue dans cette nouvelle vidéo sur l'exploration d'SQL Server pour Linux, toujours en VNext CTP 1.1, donc une version très en avance et qui, bien entendu, aura certainement de nombreuses modifications apportées avant la version finale. Mais bon, on explore. Donc, dans la vidéo précédente, je commençais à faire une restauration de backup. Je me suis aperçu que mon backup, ou en français ma sauvegarde, bien entendu, était visible ici avec une commande DDL de restauration de base de données. Elle est visible, donc ma sauvegarde, avec une syntaxe de système de fichiers Linux, même insensible à la casse. Bon, intéressant. Je vais maintenant faire un restore file list only, de façon à voir quels sont les fichiers à l'intérieur de ma sauvegarde. Il faudrait peut-être que je l'inscrive correctement. File list only, comme ceci. Voilà. Et j'ai donc deux noms de fichiers logiques. Le nom physique, il est sur un CSQL Data, donc évidemment, ça ne va pas le faire. Et je vais devoir faire un move de ces deux fichiers physiques. Donc, with move, non pas ici, mais là, bien sûr. With move. Et donc, je vais faire un move de ceci to. Et puis, on va se mettre sur... Alors, si je mets DN, je vais mettre DN partout, voilà. Donc, je fais bien entendu des chaînes en Unicode. C'est pas nécessaire, puisqu'il va y avoir une conversion implicite sinon. Mais la commande, elle attend normalement des chaînes en Unicode. Donc, je vais les choses bien proprement. Je vais aller dans var opt, on avait vu, MSSQL. Donc, pour mémoire, ce sont mes répertoires ici, qui sont d'ailleurs les répertoires par défaut. Var opt MSSQL data. J'allais faire un copier-coller, mais je me dis ça sert à rien, puisque je vais passer ma vie à changer les backslash en forward slash, etc. Donc, var opt MSSQL data, autant le saisir à la main. Donc, data, et on va faire patcha.mdf. Je me simplifie la vie. Virgule. Je vais faire un move ici de patcha data formation log, tout. Je continue à me simplifier la vie. Un petit copier-coller LDF. A priori, ça paraît pas mal. C'est parti. Suspense, suspense. Très bien, bon. Mise à jour des versions, puisque j'étais en 2012. On a géré un certain nombre de pages. Même ça me paraît pas mal du tout. Voyons ce qu'il en est. Patcha data formation. Qu'en est-il du niveau de compatibilité ? Il est fort à parier que, puisque je me retrouve ici en Management Studio 2016, ce qui n'est pas une bonne idée, puisque je suis dans une version antérieure à la version du serveur, ça c'est pas bien du tout, que je ne vois peut-être pas ici le niveau de compatibilité. Oui, alors ça c'est probablement normal, ça doit être totalement dû à mon Management Studio. Le classement n'est pas le même que celui du serveur, j'ai mes options, donc tout va bien. Au niveau de mes fichiers, ah, vous avez vu. Par contre, ici, je n'ai pas la syntaxe transformée avec un C devant. Bon, intéressant. Donc, il y a encore quelques, comme ça, 2 ou 3 choses ici qui ne sont pas particulièrement cohérentes entre les différents affichages. Mais j'ai bien ma base de données. Et, bien entendu, j'ai bien mes tables à l'intérieur, sinon ça sert à rien, on est d'accord. Tout va très bien. Alors, j'ai activé par défaut les statistiques d'IO, tout va bien. Je vois que j'ai fait des read-ahead, donc ça veut dire que j'ai un buffer. Vous allez me dire, c'est quand même le minimum syndical également. Un deuxième select, plus aucune lecture physique, tout est logique, donc tout est dans le buffer. Bon, allez, on se doute bien qu'il n'y a aucun changement spécifique par rapport à ça, mais on va quand même jeter un coup d'œil dans le buffer, aller d'une vue de gestion dynamique qui s'appelle sysdmos buffer descriptors.
Très bien. Est-ce qu'il y a quelque chose de particulier dans cette vue? Non, on a bien nos README cross-GAN. Donc là, il n'y a aucun changement par rapport aux versions antérieures d'SQL Server ou à des versions d'SQL Server sur Windows. Ça me paraît évident. Bon, mais très intéressant. Voilà, j'ai ma base de données maintenant disponible sur SQL Server pour Linux à partir d'un backup d'une version 2012 sur Windows, bien entendu.